Slátrall. Hvað það sem að kallar mig á þennan stað? Sá skrýtni bílafans, já hvað það? Er ég ein lítil dúfa sem að flýgur pró? Var þetta orðaskrúð? Nei, þarna krónubúði skar! Ég ríma í andans, ríma, ég boðin á þetta ball. Sem að kallast látrall. Velkomin, passa haus, blekka þú sér töfulaus. Það í kott auðvísa. Var þessu tæki bísa. Töfur, mýr og tón. Gáma fál. Skrýtins ról. Óbrunnin hjól. Þennan hákarl og nýræsi. Sem þjáist víst af hæsi. Engan hundar kettir bræðast vel. Bílum erið flottjakett. Fólki finnst við förðuleg. En mér finnst þið svo dásamleg. Við erum kannski mislið hjör með hjört af gulli kjör. Ég við þér takku á til sér. Dreymarnir geta loksins ræst. Og ekkert fær skemmt þitt andlitslag. Fljúum svo hæst með keppnisbrag. Lífið gott. Elsk þetta skrall. Þetta flott. Það mitt mat að slátura. Hryllinsrúðadraug. Hvað mun Ralf gera ef ég á